Kynþroski er að líkaminn gerir sér tilbúin í að geta af sér afkvæmi. Hjá flestum dýrum sem eru á stærð við okkur verða dýrin kynþroska eitthvað stærð á bilinu svona 2 til 4 til 5 ára, kannski 6 ára. En við verðum ekki kynþroska fyrir en ja, svona frá kannski 11 og 12 ára aldri og fram undir 15-16 ára aldur. Hjá okkur fylgja þessu líkamlegar breytingar. Líkaminn stækkar. Hjá stelpum stækka meðmyndar, myndast brjóst, koma hár á aðra staði sem hafa ekki verið áður. Það gerist líka hjá strákonum, tippið stækkar og eistun og það líkaminn fer að framleiða kynhormón sem er aðalega testosterón hjá strákum og estrógen hjá stelpum og stelpur byrja að hafa blæðingar. Þó svo við séum orðin kynþroska og líkamlega fær að geta af okkur ákvæmi, þá ekki þar með sagt að við séum tilbúin til þess andlega eða svona félagslega. Stundum tilbúin að hugsa barn og þess vegna borgar sig að hugsa sig vel áður maður fyrir að huga út í þögmál.